Ekta late khobor di jani paise ki Mon district laga Kenchensu bosti di jungle gahori para hamla kura di duijon manu ki morai dishe. Khobor hisab October 1 din Kenchensu bosti laga tinjon kheti di kam kuribole ja samay jungle gahori para hamla kura di ekjon jokhom paise. Gute jokhom pa manu ki Mon District Hospital di ilaj kuribole lui jaise. Hoile bi bia para jokhom pa karan muri jaise. Hadsa hua upor de Kenchensu bosti manu khan mili kena October 2 di hadsa hua jaga sabole ja homoi de jungle gahori para aro hamla kuri kena ekjon ke aro morai dishe. Hadsa hua piche de bosti manu khan para district administration aro relevant authorities logote ijazat mangya piche de bosti manu khan para mili kena October 7 de jungle gahori tu bisari kena morai dia piche de bosti de wapas anishe. Emporium Nagaland is India's leading aviation, hospitality and cruise line training institute with 100% job placement assistance in India and abroad. We provide customized workshops for various organizations and internship program for college students. We aim to empower educated, unemployed youths with global opportunities. We love Emporium!